Mathangi ayuki paper da nupa ama kaptuna halamle haiduna wa launare. Kokilga ningtamga du kari tawgadagi haibasi khanbada masadu mathong maram khangdre. Ayuk ngantadуда kokilgi mayumda gari pareng thausilai. Kokildu mapanda sumangda leirambani. Mawit mana chaphe yungi. Yaimran amadi magi mising kumtharaktuna magi manak tamna changsilai. Kokil wa fawngang pham khangdre. Yaimran na famoga hairoidro dorisibu ta kokil. Kokildu lat tawna hairai. Yani sir, somda phamsi. Yaimrandu changsinduna phami. Kokilgi nupina harau hanglai. Ibungo sir Yaimranina. Sir, ay chalon jarake. Yaimran na noklaga khumlai. Yani dema ay thalagabani. Yaimran kokilda onsilai. Ta kokil, taning tamdu sida law haina amukta kaw. Kokildu swai lawi. Khumdabida Yaimran da tarang chatna yengi. Yaimran na amuka. Ta kokil. Kokil na, hoi kauge sir. Yaimran na, aina kaubani haiba yaroi. Ta kokil na dum chamna kauba sadone. Kokil na, hoi sir. Kokil na mobile lakthoktuna ningtambu call tawduna kaukre. Yaimran wa ngangde adum tumina paper du paraga famli. Kokildu mihunsu sudre, wangang basu ngamdre. Ningtamdu khudakta yorakle. Hek changakpada Yaimran leirambaduda khoktok sai. Yaimran na, mi surene ha, wari hause dode. Ningtamsu phamtharai. Anidu Yaimran di yengi. Yaimran na makhong karan chansilaga sofaduda ngatharaga hairai. Hodonga kaiga manai hairasu. Hodongdu kai oibadi yadabane. Si khangiga. Anidu tumina lay. Yaimran mamit khana aniduda yenglai. Aduga khabardu anidugi mamangda insilaklaga hairai. Siubra. Anidu yengi. Subol sibagi pauduni. Yaimran na makatarai. Aigi paisadu aina thakriba matamdu fawbagi manungda nasana khangna pikhalau. Noi ani da sigi dasa tadabagi maramdi noi ani aigi paisa singadabani adugini. Naraibok phabagi nakoi ani da masigi dasa tadabanate. Aina naraibok lepibagi tadabani. Anidu hauziksu tumina dum leiri. Yaimran na noklaga makatarai. Noina kari khange. Mamangda noina plan amakak mai pakki haiduna tungdasu pakani haina khalwiraba. Adubo noina khangdaba ama leire. Yaimran sungsoi soiba mi nate. Khujin khunan thoktagi soikhrabasu madu anirak hanna soyenbagi chance piba mi nate. Anidu humang kangduna Yaimranda yengai. Makhoi anina hauzik khallibasi. Makhoi ani hauzik kari oigani haibasini. Yaimran mangaktu makhoi romda changsilaga akhaba minok amaga hairai. Sigi wafamsida makha taraktabana noi anigi afaba oigani. Noi animaki angangsing noina pikliba natro. Anidu khangprek khangi. Mihul sudre anidu. Yaimran na amukka noklaga tapna hairai. Nacha yokninglaba. Nasagi nupi anganga punsi nungsang na hingningaba. Marangi wafamdugi maramda nachin kanglakpa yaroi. Aduga adugumba plan amukhanna nakoktasu lakpa yaroi. Nakoi anisi aina anirakti ngakpiredana. Adubu Yaimran ahumlakti ngakte. Simasu warning pibiramge. Kaisu natabada napunsi tenaba thabak tawgano. Nasagi nupi angang konba phangloidanaba nasana singano. Yaimrandu adu hairaga phuk hagolai. Mana hagolakpada anidu khangprek khangi. Yaimran na gyan taraba natro.
Kokilga ningtamgadu matu macha palakpadudadi gyan men takhidre anima khomlai tazare sir tazare Yamranna tabanasu fai tadragadi atoba tahannaba pambaisu yamna lay adu khak hairamlaga Yamran chatkre mayamdu loina inakre Kokilga ningtamgadu humangti thoklaga yengnei Ibuhalgi wahaysing amadi naitompopo machanopana hanna yenglaktrabada yeskul lakpadu ahal matamga oire thamoi kairakle magi machasi handak mana kauba ngangbaduta khummi nahan makhaigom laktuna awanungai pau tambasing adusu taukhidre madu khaluraga yeskul lakpa thamoi laiman oirakle laisnabudi mahakna pamba kauba leite adu oiragasu machagi khalai Yeskul lakpana Yamran bu manakta kaurai Yamran mapai bungogi manakta changlai Yeskul lakpana nang laklabra phamu Yamran phamtharai adubu wadi ngangde Yeskul lakpana thoi ipabu nangna adu yongna he warorabra Yamran khumde Yeskul lakpana makha tarai fare nangna pamsai hairiba nupi macha adu ipa haiba isama chatlage Yamran du khangpre khangna mababu yenglai Yeskul lakpana makha tarai nangi taibanga nangana pami phai haiduna hairabanina ai mabu nangi mau oinadi hairurage adubu hayeng karigumba yumsi panba ngamlaktraba leiriba miyoi mayamsi loinaba hairaktraba adugumlaba kandadi nang ipada wangangakpa yaroi Yamran mapabu yenglaga tumina dumlay Yeskul lakpana makha tarai ai nongnini sida soidana mahakpu hairuragani aduga nangi luhongnaba tauragani Fare, chalo, pothazaruro. Yamran du mapabu amuktang yenglamlaga thokre. Yeskul lakpana solai. Aigi thaina mamangdagi khalakpa wakhalda aina aigi imaubu imau oina natte. Aigi hek ichaningolni khanna thamgani haina khankibani. Adubu nupi macha adubudi aigi ichagi apambani khallaga Aigi ichagi imauni hainadi ai khanba ngamgani adubu mapa machagi mari thadatpa nupi macha amu oibana aina mabu aigi hek poksabi ichani ngoli haina khanbado madi oiraroi Yamran du manungda wa mata nganglamdrabasu mapan thoklakpaga mathanta momon noklai angang machagum mai ka tamna hotana chenkhre magi mataubu ibohalga gopalgana uhore Anidu ingangakna yengnei Yamran mapi marol satsesilaga Leisnada call taurai Leisnana Hello Yamran na abe ai minute rangagi manungda yorkani nang losilaga lermo Leisna ingangakna kaigino Yamran na as hangiye yamna ai thame ladone Leisnana khumba nangdringai Yamranna thamkhre Yamranna mapi selaga tholakpadu ubada ibohalna hanglai Haima sir pung 8 tabada ngairi ngasidi ayukta schedule su amata leite ngarang sarna pung 10 makhaida oina chasi haikibadaine angang singsu amata loisinaram khiroi Yamranna ta hairi daiba na thokpa tobiro ngasidi ai thabak leire hairaga chakige tawi aduga khangle ong lepaga hairi aduga horendang party dongni mayamna chaning badu khalaga taibana leibiramlo ai thoi Yamran du chenkhre ibol du gyan mami Gopalna solai saure kok ngawi haraure kok ngawi
ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯇꯥꯏꯕꯟ? Ibohalna adubu maramdubu karigi oirajano? Gopalna khangdebo taiban pabungi manaktai thorokpadaini. Ibohaldu Gopalda mamit langthoklaga hairei, Hais Gopal, aina khalisi chumdau jala. Gopaldu mamit langthorei, khangdebo taiban chumdau mali natradi maramsi leite. Anidu ngakna yingnei. Meerangdo Leirangdo gate Europaga Leirangdo call tawi. Leirangdo khudakta thoklai. Ma hek tholopaga Meerangdo gari manungdagi thongdu hangdorai. Leirangdo kakhalaglaga hanglai. Kidorage sir, aidi ipapa khalure. Kidorage? Meerangdo Leirangdo seatbelt tu phajanbiraga wangangdana gari du thoraga lagle. Aduga ningthibida puduna lagle. Leirangdo, sir, kaigino? Meerangdo, why ngangno lao? Anidu manungda changlai. Meerangdo Leirangdo magi chair duda tinsilaga phamalli. Leirangdo, karino haiba? Meerangdo noklai. Hojikti si nangi permanent oradone. Sida nate pumnamak nangi oradone. Aigi lan thum, aigi office mayam, aigi pumnamak. Leirangdo manakta changsilaklaga ai isa yauna nangi loinamak oradone. Ingak-ngaklaba Leirangdo phamlambadagi phukawalaklaga hairei. Karino bhami nama tadida. Meerangdo magi hainabi table da ngaraga phambadu phamlaga Leirangdo pambom anidu pairaga manakta yam nakna chinsili. Leirangdo ihei hainade ikaiboi kaiboisu taurai. Meerangdo mabu chagadawbagi yenglaga khonjel tapna yam romantic oina hairei. Oi, a 35 years old man. Nate, gentleman haidoni. And a 22 years old kayani woman, lady, girl. Girls in a pay makes the perfect couple. Leirangdo mamit laukthorei. Meerangdo magi mataududa thamoi chekhairai. Table dagi satchong tharaklaga Leirangdo makhwangda makhut namana pairaga manakta tapnakna chinsilli. Leirangdo masado thekdoi. Sir, karino? Meerangdo amukasu khonjel tapna hairei. Aina haikibadu thaina Leirangdo nangi nafamda aise mirangni haidana. Sidagidi mirang aigi ifamdagi nang kamaina nathoktoino? Nangi thawai hakchang pumba aina yetkradabani. Aduga amana, I promise munsigi nang aingondagi nathokhaloi. Sor honba faw amana amagi ayaba yauraga honagadawne. Leirangdo kiba ma yausilai. Meerangdo Leirangdo makhwangda kona Leirangdo makhut namadu pairaga magi heart mapada thamlaga tapna makha tarai. Madu masi normal ama ita tadre. Mathau tauri zala ai khangdre. Amukta yengo. Hairaga Leirangdo munna yengduna changsilai. Leirangdo gyanama taraktre. Leirangdo khanghaudana Meerangdo sat inthorei. Aduga sukdoklaga keraga hairei. Kaino sir? Oka loina ngawkhre ai. Kainom itau taurei duba ai gyan tademi. Meerangdo handakti nokthoragle tapna lona soli. Perfect couple bude oinebo romantic mood kadi khudakta loina chai bajane. Mana morom sonbaduda Leirangdo hanglai.
Karino, amo natomta nganglidubo? Ay kisile, tachahorage. Meerangdo momon noglaga, sorama sang no hondoglaga, table duda ngatharaga, makut anidu punsinaduna noglaga hairi. Noina kubok na nang haiba chalani haibani, hayeng natraga hangchit. Leisnado adu tabada pungangakre, sat hanglai. Asingba. Meerangdo momon noglaga, sida mo phagi tawidro. Leisnado gyan ngaukre, maithongda yam haraubagi momon naman noklaga, paikay sensilaglaga Meerangda force akanba magaloyna na kangkon konsilai. Magi sadan oiba thawdogduda ngakpa ngamawdraba Meerangdo makhwangdu table da yaisali. Ayo! Leisnado nokna kangan amo handoi. Meerangdo anaba khangbagi sugatlaga leirami. Leisnana, sobro sir. Meerangdo sugatlambadagi Leisnagi makut khodangdu tap pairaga Leisnabu mathanungda khangsingsinkre. Aduga kanna chitna konsilai. Aduga noklaga hairai. Aigi khwang thudeklabanina nang chapkhairaga hatbatabani. Leisnana kesinaraga khumlai. Singre surhon mangamdre durbasa. Meerangda ngamgira ngamoira koladi kole. Leisnana noklaga tapna hairai. Adoi dardi aisu chance phangba khudingi sargi khwang thudik tamni. Meerangda ya mase yengo. O aduna takpadi aina konbasi nang yam comfortable oi sinine natra. Aduna aina ngahak laitana konaba nangna ai khwang thudeke sinine. Hensilakpadudadi Leisnado Meerangbu inthoke tawrai. Adubu ngamdre Meerangna laknarai. Na upay leiroi. Aina yetkradi nang nathokpa ngamoyna aina ngasayna haikraduni. Arembada effort manglaga tokani. Leisnasu noglai. Adubu tapna hanglai. Babana kamaina yaraino? Sarna force tawbagadi natiko. Meerangna Leisnabu thadoroklaga yengduna hairai. Nungsiba haise kaino? Sangsarda laiba mi khudingmakta nungsinabagi hak loina lei. Adubu khwaidagi maru oibadi nungsibadu fangnaba honaba aduduni. Aisibu nangna hana nungsirambrane? Nungsiramde. Aina nangbu aigi oina fangjanaba amadi aibu nungsiraknaba kayam kanna senajaki. Madu aina aigi nungsibabu fangnaba honajaribani. Honaba asida aranba pambaidi yade. Achumba pambaina tangadabani. Madumaksu aina tauki. Nungsiribani haidunadang leithoklamlabadi ngasi nang aigi nakta deblamkidra. Deblamloi. Asi yongna aina waraklaga aigi panthong yoromdaida aina ninghannaba yabrane? Yade natra. Aduna aigi panthong yawnaba hotnabada aina taw umnama aigi hakni. Madu aina tawbani. Si khaktani. Leisnado mamit kuptana yengai. Meerangna momon noklaga Leisnabu amu konsinkre. Aduga tapna hairai. Aigidi nungsibasu aigi hakni. Aduga madu fangnaba honabasu aigi hakni. Leisnado Meeranggi mathanungta momon noklai. Meerangna madi Leisnagi thamoi anidu tasengnamak iranglangi. Leisnana ngahak tumina lairuraga hairai. Ado Meerangna kidorage? Leisnana aidi angangsu yam oiri. Aduga ai leitradi yumdi kamaina tawdoiba? Angang anina kamaina tawba? Imagi sebana kamaina tawba? Meerangna
ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ? ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯗꯧ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯨ. ꯑꯩ ꯍꯅꯨꯗꯣꯔꯦ. ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯨ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯝꯗꯣꯔꯛꯏ. ꯀꯔꯤꯗ ꯅꯣꯛꯏꯕ? ꯑꯩꯅ ꯍꯅꯨꯗꯣꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨꯗꯤ. ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ? ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨꯗꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ. ꯀꯨꯏꯊꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ. ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯣꯏ. ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯁꯨꯛꯇꯣꯔꯛꯏ. ꯁꯤꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯉꯈꯥꯅ? ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯨ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯑꯩꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒꯦ? ꯁꯥꯔꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ ꯇꯜꯂꯤꯍꯦ. ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯖꯥꯏꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯞꯅ ꯁꯤꯛꯇꯂꯛꯏ. ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯍꯥ? ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯅ ꯑꯩ ꯆꯥꯛꯀ ꯆꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ. ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯌꯦ. ꯁꯥꯔꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯁꯤꯗ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯣꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯎꯅꯔꯁꯨ ꯌꯥꯕꯗꯣ. ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯅ ꯍꯩꯄꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯔꯛꯑꯅꯨ. ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯨꯁꯦ. ꯑꯩ ꯂꯥꯝꯃꯛꯑꯦ. ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯉꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯕꯣꯕꯣ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯏꯪꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ. ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯏꯃꯔꯟꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯂꯔꯣꯏ ꯈꯟꯕꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯔꯛꯇꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯣꯊꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ. ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯎꯠꯇꯦ. ꯃꯃꯣꯟꯇ ꯅꯣꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯥꯊꯤꯕꯁꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯅ ꯑꯃ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜꯅ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯅꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦ. ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯣꯂꯨꯁꯟ ꯐꯪꯂꯦ. ꯕꯣꯕꯣ ꯑꯔꯨꯟꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯏ. ꯑꯔꯨꯟꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ? ꯕꯣꯕꯣꯅ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯗꯨ ꯆꯠꯇꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯆꯠꯄ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯔꯨꯟꯅ ꯅꯝꯕꯔ ꯁꯤꯜꯂꯕꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ. ꯑꯩ ꯄꯤꯔꯛꯀꯦ. ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯦ? ꯕꯣꯕꯣꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯒ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯑꯣ. ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯦ. ꯑꯔꯨꯟꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯝ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯃꯥꯜꯂꯤꯀꯣ? ꯕꯣꯕꯣꯅ ꯍꯣ ꯅꯝꯕꯔꯗꯨ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣꯃꯤ. ꯑꯔꯨꯟꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯇꯦꯛꯁ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦ. ꯕꯣꯕꯣꯅ ꯑꯔꯨꯟꯅ ꯅꯝꯕꯔꯗꯨ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤ. ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯏ. ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯏ. ꯍꯜꯂꯣ? ꯕꯣꯕꯣꯅ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯑꯩꯅꯦ ꯕꯣꯕꯣꯅꯦ. ꯑꯔꯨꯟꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔ ꯂꯧꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅ. ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯕꯣꯕꯣ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯦ? ꯕꯣꯕꯣꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯨ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯑꯋꯥꯔ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩ ꯕꯦꯡꯛꯇ ꯂꯥꯛꯀꯦ. ꯅꯪꯒ ꯑꯔꯨꯟꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨꯀꯣ. ꯋꯥꯔꯨꯕ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯟꯅꯁꯦꯕ ꯀꯣ. ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯍꯩꯁ ꯀꯩ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯕꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯦꯅꯦ. ꯕꯣꯕꯣꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯈꯪꯂꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ. ꯑꯩ ꯊꯝꯃꯒꯦꯀꯣ. ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ. ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ. ꯕꯣꯕꯣ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇꯒꯤ ꯉꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯕꯦꯡꯀꯤ ꯒꯦꯠꯇ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯑꯔꯨꯟꯒ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯒꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯑꯔꯨꯟꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯦ? ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯁꯨ ꯅꯣꯛꯏ. ꯕꯣꯕꯣꯅ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯆꯥꯔꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯟꯅꯔꯁꯤ. ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯆꯥꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ. ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ.
Kayno yang kuirabay matungda ngasi khanglaglaga surprise tawtharisiba. Bobodu magi icham chamba minoktu adum noklai aduga makha tarai. Purnima nang laisnaga paw phongnariba. Arundu boboda fat yingi. Purnima na ngakna harai. Faunakidaba khara kuire. Magi hanagi piramba number du khangsinsin kibadai faunakidre. Nongmata chatludawsu matam adum farak tadana leire. Laisna kaidoba yawge. Bobona wakal khalaga harai. Magi nungsinaba ama lei haisisu khangdaba. Purnima na icham chamna adum harai. Laisna ba aidi khangdena. Laisna nabu adumbabu tawramgadrane. Thajadeda. Bobodu momon noklei. Purnima na aigi mateng amatang pangbi tare. Purnima na kari mateng no. Bobo na aiga laisnaga family masen hainarabane. Adubu ai sana di mangonda aigi nungsibasi amupau fongdoktri. Sumna marup amagum tinabani haiduna aina sum tumina laisinbani. Maduda mana aina mahakpu pamdre haina chingnarabra khangde. Nahan kay yarambaduna nahan maluhongnaroi hairena haire imana. Arun na ngaknang lai. Ima hoy hainarurabro. Bobo na hanaday hainarabane adubudi. Purnima na ngaknamu hairei. Haima kayno haisibo noidi yam lolo na khonar mizani ne. Arun na chamna adum hairei. Fongdok na daba chakna banung siba haido asini Purnima kuira bane ni se. Purnima na oy makiro haisiba. Arun na hoy minangbo. Purnima na noklaga harai. Ada bobo na hausi pamli sina karino ba. Bobo du momon noklaga yam tapna harai. Ay mabu propose amutang fazana tawwa pami. Ay magi thamoina khwidagadaba thawak tawwa pami. Ay na mabu kayam pamjage haise mangonda utpa pami. Purnima na wow sidi fazana lovesick oirena. Arun na noklaga kuirabane yamna. Bobo na ay na haise amta takhoda hana noiba. Purnima na hoine hayune. Bobo na ada ay kamay na tawdoino khangdreba. Arun na kaino da nupa mandaba thokdet amada puraga hayu kaino. Bobo na as date chatlosi kamay na haidorige phongdok nadri hairaga adui mathakta saukre haibani aina sum phongdokta na leirubadai. Purnima na aduni ne nahana ko phongdokpa yadro pamade adudi hairone nangna pamlisi kaino ba. Bobo na sumai tawrase Purnima gi yumda chawma silo aduga mabu kaurasi aduda phongdoklage fazana. Purnima na hoine adubudi yaine ada kari haina maram pidoino. Arun na as adugidi ama hekta hairasu yaine birthday party oigera any ama hekta. Bobo na chingnadanaba hairai. Purnima gi imanabi kauba yaba hekta kaurone. Laisnana comfortable oinaba nupi yami kay hapse. Changadaba sel kay ay loina tawge yani. Purnima na fare adumain tawrasi. Ado kari numita tawsige. Bobo na numitu ay call tawraga paw hairage horen. Ado Purnima surprise oensi ko noi nupi masel waridaga yauruni. Purnima na yauroi mobile number su leite. Bobo na pige ga piramo my number do. Bobo na hai magi number anawbadu Purnima na kamain khangli no hangadi ifong narani adui mahul no machat piruro kaidorage
ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯁꯤꯃꯇꯪꯗꯤ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨꯗꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯀꯧꯖꯔꯣꯏ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯆꯠꯀꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯐꯔꯦ ꯕꯣꯕꯣꯅ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯃꯈꯥꯗꯤ ꯕꯣꯕꯣꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯌꯥꯝꯃꯜꯂꯨꯀꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯒꯟꯗꯕꯅꯤ ꯕꯣꯕꯣꯒꯤ ꯀꯦꯌꯔ ꯈꯨꯂꯧꯗꯨꯗ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯂꯛꯅꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯈꯟꯖꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯀꯩꯗꯧ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯅꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯔꯨꯟꯅ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯥꯟꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯟꯗꯕꯅꯤ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯐꯩ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥ ꯐꯪꯖꯕꯁꯤ ꯕꯣꯕꯣꯁꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯔꯤꯅꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯅꯔꯦ ꯕꯣꯕꯣꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯟꯈꯤꯅꯕ ꯇꯧꯒꯦꯀꯣ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯔꯁꯤ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜꯗ ꯕꯣꯕꯣꯒ ꯑꯔꯨꯟꯒꯗꯨ ꯅꯣꯛꯏ ꯕꯣꯕꯣꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯒꯤ ꯑꯦꯛꯁꯄ꯭ꯔꯦꯁꯟ ꯑꯇꯞꯄ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯝꯕ ꯃꯃꯣꯟ ꯇꯅꯣ ꯀꯟꯕꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯊꯥꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯕꯣꯕꯣꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯅ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯄꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ